Koukouk mignoned, spimeus e yamad an traoù gant pepini ar c'hanor, setuni asamblez war Bali Breizh, ha setuni ivez gant Telomel, penaos mañ kont Telo? Mat an traoù a ganet Goulwena? Mat kenañ trugare. Setu emañ bepred o pourmen Kostelandi hag e krogomp an abadenn hirio e Lambol, Gwimilio, ha ger-stur ar gêriadenn amañ a zo tevel hag ober. Ah bah n'omp ket deut amañ evit tevel, met kentoc'h evit ober hag evit lenn ivez, prestik e kasin ac'hanoc'h betek levrdi Maela Ili nepell deus amañ. Evit pezh a sell lodenn ar sonerezh e vin gant ar c'haner Jean Herrou deus ar strollad fest-noz Elektro Eriwen. Hag a-raok adkavout Maner Keryann e yimp betek Landi da welet Anatole Morel, ul lisead sot gant ar c'hoariva hag ar sinema. Poent eo deomp mont da bourmen asambles war Bali Breizh. Salut dit Maëla, mat ar jeu? Mont a ra, gant hini? Ya. Setu evidout. Mat-tre, trugarez. Neuze amañ eo out staliet e-kreiz ar bourk abaoe abaoe pegeit? Abaoe 12 vloaz. 13 Nedeleg e oa. 13 Nedeleg. Ya, setu. An dra zo ur pennad brav. 13 vloaz, n'eo ket fall, gourc'hemennoù. Daoust hag-eñ e oa un ure evidout bezañ barzh da stal, kaout leurioù en-dro dit? Un ure, ya, michañs, ben c'hoant da vat, dre ma oan yaouank c'hoazh, 'meus ket bet amzer ureal ket. Kalz, Ya. Met ya, un ure, ya. Ya. Abaoe pell e felle dit Ya, kas da benn abaoe, ar raktres-se? Abaoe va studioù, pa oan studierez aze, hag e oan kroget en-dro hag aet d'ober studioù evit digeriñ ur stal-levrioù, ya. Moarvat e plije dit lenn, Ya. met etre karout lenn hag digeriñ ur stal ez eus memestra ur sapre hent d'ober. Ya, a-raok em eus labouret e stalioù-levrioù all. Ah ya, setu. Tu kaout skiant-prenet, gwelet ivez ma blije din. Ya, setu, hag, ya. Hag gant ar studio ouzhpenn, ya, oan sur deus ar pezh a felle din. Hag amañ moarvat e oa un ti a-raok peogwir ez eus ur gegin en degemer. Ya, a bep seurt eus bet amañ un ti, ur c'hafe zo bet ivez pa oa labourioù un tammig pelloc'h. Ya. A-raok e oa loened ivez. Se oa pell zo. Lod o deus soñj. Hag hiziv ez eus leurioù. Setu. Daoust hag out arbennik war un doare leurioù bennak? Klask a ran kaout a bep seurt. Gwir eo, bon, me blij din al lennegezh. Ya. Levrioù e brezhoneg 'meus evel-just, hag levrioù evit ar vugale. Met e gwirionez 'meus a bep seurt. Ya, setu. Setu. Petra teu da c'houlenn ar pratikoù? Petra o deus ezhomm? Un titour resis pe traoù dre vras? Pratikoù disheñvel 'meus. Setu a-wechoù ez eus touristed ha ne c'hortozont netra, ne c'houlennont netra, emaint o furchal hag e kavont traoù oant ket o klask. Ya. Hag a-wechoù eo, ba, hervez eo, ma'z eo ur skol a c'houlenn, gellout a ra bezañ ur skol o c'houlenn kaout 50 skouerenn deus Ah, ya. al levr deus Molière da skouer, Mat. a-wechoù al levraoueg gant romanchoù met listennad Nevezentioù moarvat. Setu, Ya. hag a-wechoù eo pratikoù hag dont a reont just evit kaout ul levr stumm godell, ur romant polis pe a bep seurt a zo a-benn ar fin. Ha pratikoù feal ivez? Ya, pratikoù feal a zo, feal-tre zoken. Setu, ya. Hag e teuont da evañ warne ivez? Ya, a-wechoù, ya. Dispar. Ya. Kement a leurioù a teu er-maez bep bloaz, n'ouzon ket hag-eñ eus ur chifr, met kalz a zo. Kalz a zo, ya. Penaos e tibabez-te ar re a vo lakaet en da stal? Cheñchet eo aboe ar penn-kentañ. Penn-kentañ, ne anavezen ket re va fratikoù, setu kemeren un tammig dre zigouez, ar pezh a blije din, ar pezh a vez goulennet dre vras, ha bremañ e ouian un tammig muioc'h ar pezh a vo goulennet diganin, setu, bon, setu, a-wechoù e klaskan traoù e kemeran riskloù ivez, hag setu kemeran titloù n'int ket enfin, skrivanerien n'int ket anavezet, hag setu. Hag e teuez a-benn da verzañ anezho? A-wechoù. A-wechoù ket, met c'hoarvez a ra. Dio, dio, Io, met dav eo memestra. kemer riskloù. Ya, setu, setu. Hag e rez. Ya. Bremañ. Bremañ. Ya, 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 ba goude 13 vloaz ez eus Ya, tu. setu. Daoust hag-eñ teus amzer da lenn? War an dervezh labour 'm eus ket, hag er, gle, er gêr e klaskan ober memestra, e ran, peogwir em eus plijadur o lenn, ha dav eo din lenn forzh penaos. Ul lodenn eus ar vicher eo ivez, Ya, evit gellout... met er gêr. Met er gêr nemetken. Ya, Matre. setu. Hirio ez eus tu lenn leurioù, met selaou leurioù ivez. Enrollet ez eus bet ur c'hle-levr nevez-zo, da lâret eo ul levr da selaou, da glevet, setu neuze kelaouadenn Bleuenn ar Borgn. Ar Vastardez. Gant Yann Vadezour Lagadec. Lennet gant Gwen Andreo. Setu istor div vaouez deus ar vro. Ur vamm, Ivona, hag he merc'h Angela, o vevañ e Bro-Leon, e penn-kentañ ar c'hantved diwezhañ. Un dervezh, Angela a erruas er gêr trubuilhet. Ur ger klevet ganti evit ar wech kentañ a zasone en he fenn. Mamm, Marceline Laot he deus sachet war va blev. Me 'm eus roet ur bountad dezhi evit en em zifenn, hag he deus lavaret bastardez din. Angela a zo ganet maez dimez, hag abalamour d'an dra-se e lakaet a-gostez er gevredigezh. Ar romant-se n'eus fromet Perrine ha Maël hag o deus bet c'hoant da enrollañ anezhañ. Hennezh 'moa bet lennet pell zo dija hag e oa chomet ennon un dra bennak. Kement gant istor ar maouezed-se hag gant ar brezhoneg implijet. Puis Yann Vadezour Lagadec zo ar c'honter da gentañ. Setu dre ar skrivañ e vez klevet memestra ar brezhoneg kontet. Daoust m'eo kozh an istor ez eus traoù c'hoazh ouzhpenn-se a zo gwir tav, quoi. Gwirioù ar merc'hed, plas ar merc'hed er gevredigezh, ar renkadoù sokial ivez. Bez' eus kalz an dra-se en istor, hag an dra-se a zo tav evel-just. D'am soñj eo temoù hollvedel da lavaret eo bez' eus reolennoù da heuliañ mod-all e vezer lakaet a-gostez ha penaos mont dreist d'an dra-se, penaos a-drugarez d'ar garantez ha d'ar mignoniaj e c'heller tremen e-biou d'un tonkadur kriz un tammig. Ar Vastardez a c'hellit klevet war ar savennoù selaou pe war al lec'hienn podcastoù e brezhoneg e Kleo. Daoust hag-eñ e verzez leurioù da selaou amañ, Maïla? C'hoarvez a ra din gwerzhañ levrioù da selaou, met n'emaint ket er stal. Dre vras e vezont goulennet gant al levraouegoù. Ya, Hag, setu. listennad levrioù resis o deus, setu. An dud a gustum kentoc'h amprestiñ eget Ya, eget setu. prenañ Ya. seurt levrioù. Lavar din 'ta peseurt mareoù deus ar bloaz a zo a-bouez evidout hag evit da stal? Me zo beuzet gant al labour etre miz Eost, un tammig a-raok an distro-skol hag an distro-skol lennegel, betek ba, penn kentañ miz Genver, quoi. Ez eus an distro-skol, Nedeleg, saloñsoù forzh pegement, setu. Ha goude, peurrest ar bloaz, etre miz Genver ha miz Meurzh eo sioulik. Siouloc'h. Hag goude, ma prantad an douristed, setu ez eus tud adarre. Hag ez eus tud adarre. Ya. Maintenant. Chaîne en iliz emañ, setu. Ha daoust hag-eñ ez eus kalz kevezerezh en-dro dit? E Penn-ar-Bed ez eus kalz stalioù levrioù, pe zo Ya. un dra vat eo. Setu ya, stalioù a bep seurt a zo un tammig e pep lec'h, tro-dro. Pe bon, pep hini ra e jeu, setu. Ya, n'en em velit ket, n'en em, A-wechoù e reomp saloñsoù asambles hag dio, dio, en em velout a reomp a-wechoù, ya. En em anavezout a rit ivez? Dre vras, ya. Ha ma 'z eus kement a stalioù levrioù e talvez e lenn kalz an dud? Daoust hag-eñ teus gwelet emdroadur a lenn a-hed ar bloavezhioù abaoe 13 vloaz m'emaout amañ? D'am soñj e lenn an dud, ya. Me 'm eus muioc'h-mui a dud. Pe d'an nebeutañ kenderc'hel a ra an dud da lenn levrioù paper. Ya. Setu un dra vat eo. Hag komzomp un tammig deus ar grennarded. Daoust hag-eñ e teuont en da stal, daoust hag-eñ e kav dit e lennont kalz? Dont a ra ar grennarded. Ya. Pe d'an nebeutañ ar re a welan a lenn. Evel Modal, just. modal eo o zud. Ya, ya, ya. Dont a ra o zud ar c'houlenn sikour just a-walc'h peogwir ne lenn ket mui o ar vugale. Ah ya, Setu dont a reont c'hoarvez ar c'houlenn sikour. Setu. Ha penaos e sikourez neo? Frealzi a ran anezho en ur lavaret eo normal pa vezer Ya. krennard, pe Ur banne krennard. kafe. Ya, setu. Non, ben bon, n'eo ket kalz a dra, lennet vo ganto en-dro pa vezint koshoc'h. Te gav dit pa 'z eus un troc'h barzh a lenn a-hed ar vuhez e c'hell dont en-dro ar blijadur-se? Non, mais zo sur. Ya, pa 'z eus Ya. un troc'h e-giz-se e c'hell dont en-dro. Me ne lennen ket ken pa oan krennardez. Setu len a ren pa oan bihan or. Ya. Hag pa oan studierez on kroget en dro, hag setu. Me klask ar an incha, me mestra, evit kavout un dra bennak. Kavout un diskoulm. Ya, setu. Ya, mais n'eo ket ur gwall afer. Mat. Rabat bezañ ankeniet evit se. Setu, rabat bezañ ankeniet. Daoust hag-eñ e teus liammoù kreñv pe liammoù aet ar bloavezhioù ma vez an dud o tont gant ar re feal da vihannañ? Ba, ve just, ya. Pa gouiet ar vugale o kreskiñ, gant dud o kosat. Ya, hag e anavezez ar pezh a blij dezho lenn a... Ya. Ya, an dra-se zo plijus. Hag ez eus eskemmoù a-wechoù eo a-wechoù e vez prenet ganto un dra bennak n'en anavezont ket, ha dont a reont en-dro en ur lavaret ah, an dra eo a blijo dit. Setu a-wechoù e in a ro... Mennozhioù dit. Mennozhioù din ivez, ya. Hag e selaouez neo? Ya, just. Eskemmoù eo, ya. Ya, matre, matre. E ba trugarez vras dit Maëla evit an degemer hon eus bet amañ, ken ar wech all. Kenavo, ken ar Hag goude al lennegezh e vo adkavet bremañ ar sonerezh gantelo. Ha setu me e kreiz-kêr Landivechau en ur sal abadennoù anvet Tournemine. Hag adkavet em eus ar c'haner Jean Herrou, ma d'an traoù, Jean? Oh ya, matre ganeoc'h. Ya, setu te zo chom ba Landivechau? Ya, me zo chom ba Landivechau, ba oe daou vloaz rag rag on bremañ kalve. Ya. Seveler tele, no, ket seveler telennoù, seveler tiez. Ya, labourat ar c'hoad. Eus an dra e vez komzet dividateur pur peus digaset un delenn un tammig souezhus. Lardin ta te zo kaner e-barzh ar strollad Eriwen. Petra eo ar strollad-se? Alors, Eriwen zo ur strollad yaouank a-walc'h zo bet graet diwar an naoudegezh pevar den yaouank, neuze ar vreudeur Herrou, me ha Mikael, ha daou zen all riwal gant ar mekanikoù, ha lenn gant ar binioù bras, ar gitar, ar fleüt, ha kalz traoù all, hein, lenn zon kalzi pep tra vez posubl da zen. Ya. Ha petra eo sonerezh Eriwen pug an tammig souezhus e bet ar festoù-noz vez ket klevet seurt traoù kalzik. Eriwen zo ur strollad elektro-Breizh. Ya, da lâret eo. Da lâret eo. Posubl 'vije d'un den yaouank hag n'en eus james klevet komz deus sonerezh Breizh, kemer plijadur war Perak? Sonerezh Eriwen. Puis abalamour d'ar mekanikoù? Ya, gant pen gant sonioù bout kreñv ha traoù evel-se. Ha posubl 'vije ivez d'un den yaouank all pe d'un den kozh, enfin, n'ouzon ket re, hein, zo bet ganet e-kreiz sevenadur Breizh, e-kreiz dañs Breizh, dañsal ivez war ar memes sonerezh, evel ma vije o tañsal diwar kan-ha-diskan pe binioù bombard pe traoù evel-se c'hoazh. Setu sonerezh deus ar vro, met modern. Setu. Hag ar pezh a zo plijus, peogwir embannet ho peus ur bladenn n'eus ket pell, anvet Reuz er fest-noz, hag ae peus sonet un ton pachpi, hag a zo war ar bladenn-mañ, hag a vo selaouet diouzhtu, anvet eo ar big, setu neuze evit ar wech kentañ en tele, Eriwen, gant un ton pachpi anvet ar big. Setu an ton-mañ ar c'hellidat kaout war bladenn Eriwen anvet Reuz er feznoz hag adkavet e vo ar strollad e fin an abadenn gant an gavotenn ton doub ma ne fezion ket, Jean. Ah ya, oui. Pelec'h ho peus enrollet ar bladenn-se, Jean? Oula, bladenn-se zo bet enrollet e Breizh-Holl gant Eriwen emaomp holl enor bleud a-walc'h gant, gant ar teknik, ar son ha traoù evel-se. Ya. Neuze hon eus enrollet an tammoù pep hini en e di hag hon eus graet ar mixage hag ar mastering a zo bet graet gant ur mignon deomp. Matre. Ha penaos peus graet anaoudegezh da skouer gant, gant Riwal paotr ar mekanikoù? Oula, an dra-se zo un istor kozh. Me 'm eus soñj e oan d'ar poent-se o kanañ e kanañ-diskan just a-walc'h gant Ya. penaos Riwal Fustec, Riwal neuze Fustec, ya. mab Marie-Laurence Fustec. Ya, bro Fisel. Bro Gavotenn. Bro Gavotenn, digare. Ha neuze e oamp er fe, en ur fest-noz e Karez hag e oa Riwal yaouank o 17 vloaz d'ar poent-se hag a oa hag a zo deuet da, da welet ac'hanon o, o reiñ din e, e gartenn nevez-flamm evit e, e strollad de, deus ar mare-se e Jean. Ya. O kregiñ da, da gaozeal gantañ, meus komprenet e oa barrek, barrek-tre war ar son ha me oa dedennet kenañ gant an dra-se, neuze on eus kaozeet pas tout an nozvezh. Ha deus an dra-se eus deuet er-maez un dra bennak ha penaos ar c'hentañ labour on eus graet asambles, Ya. ar whisky du. Ar whisky Ar du. whisky du hag a vez kavet war YouTube André zo, bremañ c'hoazh. zo ur c'hlip. Ur c'hlip, ur c'hlip Ya. kozh. Puis André zo dedennus, hein, peogwir labourat a rit kalzik ar video just a-walc'h war internet. Ya, alors an dra-se zo un afer all c'hoazh Mika zo barret kenañ war, war ar videoioù, donc c'est Mikael, ma breur. Un zo enevleut war pep tra vez gwelet. Ya. An tresañ, ar foto, ar video, me oar me, livañ, tra, tra c'hoazh. Hag penaos e rit evit ijinañ ur c'hlip vel-se? Un tammig labour a-stroll eo? Ya, labour a-stroll pezh zo e kanomp kanaouennoù hengounel. Ya. Ha, hag ar c'hanaouennoù-se a gont deomp istorioù. Ha setu pezh zo e klaskomp da lakaat an istorioù e penaos e... E skeudenn. E skeudennoù, setu. Ya. Jean, emaon o vont d'ober ur prof dit bremañ, peogwir emaomp o vont da Bloneo ur mene, Hop là. ur gêriadenn hag anvez mat, setu neuze boest an diell. Ez vihan o deus desket Jean ha Mikael seniñ telenn gant o mamm ha tamm-ha-tamm e deu d'ar familh Herrou da vezañ ur strollad. An telennoù maint o seniñ gante a zo bet e-touez ar re gentañ o vezañ soubet en taouarc'h. Hag a-drugarez d'ar souboul-se eo bet adkavet gant Violaine son telenn e ureoù yaouankiz. Ar c'hailhastr a zo ur strink hag a lak ar c'hoad da vont war-zu stad ar maen. Ha neuze ar son ar strink a zo er son, quoi. Ha goude-se, pa zon deuet en-dro d'un delenn ha na oa ket bet e-barzh an taouarc'heg, e vanke din un dra bennak. Un tammig paouroc'h ar son hag oa ket ken leun na, na ken sklintin. N'eo ket ken sklintin avat an trouz a vez gant ar baotred er stal-labour. Goude bezañ bet o tresañ kirri-nij ha kirri-tan e-pad pell, en deus gouestlet Joël peurrest e vuhez d'an delenn geltiek. Ha rannet e skiant prenet gant e vibien. O, o diskenn, marteze. Ah, evel-se? Evel-se. Gwelet e vo. Voilà. Telennoù zo... Ah ya. Ur profiskis a zo bet graet deomp. A oa kollet. Ha kavet eo bet hag a kroget on bremañ da fardañ telennoù evit lakaat an dud da klevout adarre e zon burzhudus. N'eo ket gant e dad en deus desket Mikael Tannengrava, gant e vamm ivez, ha diwar skouer an delenn vrudet Queen Mary, hini Mary Stuart, a c'heller gwelet e mirdi Edinburgh. Gwelet e vez pevar loen war ar peul aze. Loen un tamm iskis, aerouant pe griffon traoù vel-se. Hag aze e welomp un enkorneg hag a-dalc'h just a-walc'h an aerouant dindan e favioù hag a reiñ dezhañ ur pesk eo ar ouiziegezh. Evit an tad, labourat gant e vugale a zo burzhudus. Hag un dudi klevout sonerezh boemus ar garantez o tont maez deus un ti-mañ e Kerguz e Plougnour-Menez. Setu Jean e on eus gwelet tout da familh, te zo bet soubet barzh ar sonerezh penn-da-benn. Oh ya, zo gwir. Me zo ganet en ur familh a vuzianed, ma peus c'hoant. Ma vamm a zone deus an delenn abaoe ma oa bihan. Giz-se e penn-kentañ o deus desket deomp da seniñ telenn ha da sevel telennoù ivez. Ya, puis n'eo ket n'eus forzh peseurt telenn zo kozh aze. A zo gwir ivez. Telennoù mod kozh. Ya, telennoù deus ar Grennamzer, telennoù keltiek deus ar Grennamzer. Deus ar pemzekvet kantved, ma ne fazian ket? Ya, pezh zo, ar binviji-se ne oa ket ar re gentañ a oa bet savet gant ar geltieg sur a-walc'h e oa kalz e oa re hag oa kalz koshoc'h d'ar mare-se, met distrujet eo bet tost tout an delennoù gant ar Saozon. Ya. Sur a-walc'h ar C'hallaoued ivez pa 'z int erruet e Breizh, met bon, erruet eo ar C'hallaoued kalz abretoc'h e Breizh eget ar Saozon en Iwerzhon. Neuze eo bet distrujet an delennoù ivez kalz abretoc'h e Breizh. Da lâret eo en ur mod e se zo sonerezh istorel. Ya, sonerezh... Ya, ha petra eo bez zo ur son ispisial gant an telennoù-se? N'eo ket telennoù a vez klevet da skouer gant Alan Stivell. Telenn kentañ Alan Stivell a oa tost a-walc'h ouzh an delennoù-se. A oa bet graet gant tad Alan, just a-walc'h. Ya, da lâret eo gant kerdin metal. N'ouzon ket ma oa ur c'hef kleuzet, met pep pouezusañ an delenn-se a zo e c'hef. Ya. Hag a zo toullet e un tamm koad nemetañ. Ar pezh all a zo e kerdin hag a zo en arem. E arem, ya. Ar pezh a ro ur son skiltr a-walc'h. Ya, ar c'herdin-se neuze zo stegnet kenañ. Ba, pa vez sonet e krog diouzhtu da seniñ, kalz kaletoc'h eget an niloñs. Ya. Ivez, un dra all a zo dedennus a-walc'h e pad kalz hiroc'h an dasson. Matre, ma merci bras dit. Eh ben, merci deoc'h. Hag a-raok klozañ ganit, emañ c'hoant ober un tamm bruderezh evit Riwal, just a-walc'h, paotr ar mekanikoù, gant e strollad Elektrad. Emañ maman en ur sal abadennoù lec'h ma vez ur bern c'hoariva ha just a-walc'h Ronan Irien a zo bet o heuliañ ur bleustradenn c'hoariva gant ar strollad Landi. Nag a glav a ra, nag a glav, e trempet on tout. Oh, gleb-teil, ha skournet on tout. E zoaz. Ac'hanta Per, o va Doue, dec'h a blec'h emaout o tont, gleb-teil tout touez da zilhad, evel dec'h an ouidi tont dec'h ar poullaouez. Hervez peziv a zizun e vez strollad Bro-Landi e pleustri. Eus miz da viz C'hwevrer e teskont pechoù brezhoneg da c'hoari er Breizh Stival, gouel sevenadur Breizh e Landi hag a vez e miz C'hwevrer. Pa gozan brezhoneg, mez muioc'h a vichañs en ennon vi kozel galleg, me gaftin, mez ket aon kozel brezhoneg, quoi. Setu, me zo bet aon da-raok, hein, me oa aon da-raok, ya, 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 a-raok moa aon. Me, pa on komañset da gozel brezhoneg da ode un ardisiad, hein, hag pa zez war al leurennoù, mo-se, na gustum lakaat ac'hanout da vezañ ardisoc'h. Oh, devezh mat eo, Jakez. C'hwi zo deuet da glask an tenner-den? Ah, devezh mat, Philomène. Ya, met n'eo ket evidon-me on deuet, hein. Nann, nann, nann. Va mignon Gwilhou eo an hini klañv. Klañv eo gant ur rildan brein. Pechoù Jakez Kroc'hen ha Gwilhou Vihan a blij dezho c'hoari. Skrivet oant bet gant Per-Jakez Elias evit Radio Kimerc'h azalek fin ar bloavezhioù notek 140. Me zo pemzek vloaz zo c'hoari gwioù. Setu bep bloaz bakan gwioù. Setu gemeran ket Jakez, holl Jakez trobet. En eus kan garal. Gwioù bien zo tao, tammig bien goloet leus kan traoù da besel, leus kan traoù da besel, mo se. Philomène, tenna un dant a rapoan? Ba, nous on ket, Jakez, met rededin lavar a deoc'h. A vichou a glevan bleuj a den spontus intrigue an nour. Ai, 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 ai! Da blavez kenta la mont da esa, me boe nun ket a kuit. A nu dehan ket kase kuit eva. Dehan ket refal. N'ouzon ket. A tao meus aon. Ah ya, an En tamm enkrez. Me zo gant da den a c'hildon brein hag ar poan spontus din, pemzek zo deja. Rak se, Jakez, dal ganet da brezegen, mar plij. A prez ding da vouchouar. Goulevez va eni zo taler ar vinou evit ma velez. Da derez erioù, eus ket c'hoarzhet a walc'h ken. An dud zo komañset da voulenn diganeomp peur ma pechou c'hoari. A blom da c'hoarzhin. E just amañ. Ya, an daher a vad e kreiz a goañ. E just. Surtout pa ez gwelet an amzer mose, eus ket an da remplasiñ neol ket ap, lak an eo da c'hoarzhin. Anna lak a startizenn deomp, pa gleomp an dud e c'hoarzhin. Ah ya, tamm bravoc'h deomp, hag a vez c'hoariet kalz gwelloc'h, pa ez an dud e c'hoarzhin ganeomp, quoi. Met bet c'hoariet erwis dirak paser c'hwec'h kant den, gant enter d'un da poent-se. Leun diouzh all. Ya ket blaz hag a den beket notre mer la kan du mers pa moriore dud ba zal. Ah, un traoù mers ne hag a strake un traoù ba reun. Evit se ra da fri. Hervé c'hoari da pechoumañ e Landi e c'hoari in anezho e mer a barezal e Leon. Da c'hildon brein. Gouzout an, me bep tro ma meus poan e va dan. Salut dit Anatole penaos mankon. Demat dit, mon aramat. Mon aramat, c'est une istaliet neuze e sal la tournemine a zo e kreiz-ker Landivicho. Ya. Staliet omp a e touez a c'hadorioù, met da gustum e kavez gwelloc'h beza var a leurenn. Vel just. Eh ben ya, peogwir zo lycée a diaouang a c'hoant bras deus dont da veza aktour pe komedian. Penaos e deut dit ar soñj-se? Ba oan bihan. Ya. Va vamm a zo renerez eus ar service culturel eus Landivicho. Ya. Neuze meus kresket en ur velet perchou, genre bevech, goulet meus tro-dro, bez eus tro-dro dou pe ter dre ar miz. Pejou c'hoari e leiz? Ya, pejou c'hoari, pe dans, pe kanailh. Ok. Neus kal traoù e-giz hag pa on kresket, e meus goulennet perak pas kemer kentelioù c'hoariva. Ya. Neuze on meus kroket da kemer kentelioù c'hoariva, hag en em lavaret, an dra hag a blij din. Ya. Perak pas ober va vicher, neuze a ba on tro-dro c'hwec'h pe seiz bloaz, e meus c'hoant ober an dra. Ah ya, deut eo abred kenañ ar menoz-se. Ya. Ha teus ket cheñchet menoz abaoe... Non, ne meus ket cheñchet. Chomet vezont war an dra. Ha neuze c'hoariva a rez, kalzik. Ya. Bara, eizh bloaz an c'hoariva gant ur strollad e Landivicho. Mat. Ha bremañ el lycée e meus kentelioù c'hoariva el lycée hag ar conservatoire. Pet eurvezh bep sizhun neuze? Nav pe dek eurvezh. Ah ya, kalzik an dra? Ah ya, ya. Peseurt perzhioù a blij dit c'hoari? Blij ra din c'hoari perchoù e l'air e fivant kalz. Ah ya. Ya. Un doare Superman, un doare... Doare action. Action. Ah ya. Eh ben matre. Lavaret eus din e plije dit ar perzhioù e l'air ma oa kalz divizoù. Ya. Perak ta? Ba plij ra din komz kalz, ne pa e komzan kalz e blij din. Ya, mais muioc'h a labour a zo da zeskiñ an divizoù. Vel just, mais plij ra din ivez deskiñ an divizoù. Petra eo an teknik neuze? Penn kentañ e lennan an diviz gentañ. Ya. E lennan betek kaout en va fenn. Ya. Hag war-lerc'h e lennan an diviz war-lerc'h. Matre. Hag e ran ar memes tra. Ha pa em eus lennet an diviz-mañ, e dad lennan eus ar benn kentañ. Hag e ran se betek ar fin. Hag efedus eo? Ya. Ya? Daoust hag-eñ eo efedus ivez evit derc'hel soñj eus ar c'hentelioù? N'eo ket ar memes tra. Ah non? Non. Neuze, da lycée a zo arbennik war ar c'hoariva, war petra vez desket ganit el lycée ben a fin? El lycée ma-on, on eus kentelioù c'hoariva, dans ha kana. Ya. En eilvet klas, eo nemet c'hoariva. Hag pa e tremenomp e kentañ c'hlas, on eus kentelioù kana hag un tamm kentelioù dans, rak gant ar c'hoariva e Pa e c'hoariomp pon eus ezomp gelet kana, dansal, a fival war an war al leurenn. War al leurenn, ya, ya. Gouzout penaos e ya en droit ar c'horf ivez, sur a war. Ya, Setu. Gouzout a rez petra ri goude ar bacho? Non zon ket c'hoazh, mais marteze ober kendalc'h war ar c'hoariva. Ya. Hag golet meus, bez eus Paris. Mont da Paris? Ya. An dra-se a lak ac'hanout da hureal? Ne blij ket din Paris, mais evit an dra-se, meus da vont da Paris. Ba ya, setu, setu. E 2018 e oa bet Maina Sik ar Kras oc'h atersiñ ur c'homedian yaouank Léo Guyerm evit komz diwar-benn e vicher, selaouomp. Ah, Bernard! Que se passe-t-il? Je vous en prie, venez, installez-vous. Je suis à vous dans 2 minutes. Ar film-mañ zo Bernard, neuze ur grouadenn eus ar strollad Morzhol Prod. Ur strollad mignoned o deus c'hoant krouiñ traoù pe efe galleg e brezhoneg gant penaos 'ta o ijin. Chaque chose en son temps. Et je crois que vous avez fait le tien. Me 'meus ket gwelet traoù e-giz-se james war YouTube, enfin traoù un tammig direnkus, etre direnkus ha farsus. Farsus a zo ur ger hag a c'hellfe diverrañ Leo. Seizh bloaz warn-ugent eo Leo Gwilherm, un aktour breizhat yaouank eo. N'eo ket c'hoazh ur c'homedian a-vicher, diaes e c'hell bezañ al lamm micherel. Er mare-mañ emañ staliet e Brest, c'hoari a ra evit strollad Piba ha kasour eo e skolaj Diwan ivez. Ret eo klask labour bepred ha tremen castingoù evit dont a-benn da dapout ur perzh bennak. A-wechoù, ben, gellout a rez bezañ nul-tre er bezañ digemeret peogwir eus un dra hag a, hag a blij d'ar sevener pe fe fizikel pe an doare da vezañ ha tout. Hag a-wechoù c'hellez bezañ barrek-tre hag benn ar fin ne dremen ket, ne dremen ket mat evit ar sevener, quoi. A-wechoù peus bet traoù drol pe diaes pe... Meus bet, alors, meus bet d'ober van fouzañ war an daol, da skouer, n'eus ket pell zo. Oa, farsus oa, n'on ket bet digemeret, siwazh. Klask a ra Leo tremen ur c'hasting bep miz d'an nebeutañ. Gant an advouezhañ ar c'hoariva hag ar filmoù berr ez eus labour e Breizh evit ar gomedianed. Anatole, klevet hon eus Leo lavar e oa tu ober ur c'hasting mat ha chom hep bezañ kemeret, ober ur c'hasting etre ha bezañ kemeret. Daoust hag-eñ e kav dit e ret kaout chañs evit dont a-benn da vezañ komedian pe aktour? Ya, memes tra. Ya. Ar chañs a zo un dra e, en, en ma lycée. Ya. On eus bet da tremen Un arnodenn bennak? Un arnodenn, ya. On eus bet da tremen un arnodenn hag bez eus bet tud hag a zo bet kemeret, met ober a ra pe o deus james ret c'hoariva, pe ober a ra ur bloaz e reont c'hoariva. Neuze o deus bet chañs. Ar chañs, ya, a zo, ya. Kalzik tud o deus c'hoant dont da vezañ aktour, ober ar vicher-se a lak ur bern tud da hureal. Petra eo da blañ dit-te evit dont a-benn? Dija labourat el lycée. Ah, labourat el lycée. Ya, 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 gwir. Hag labourat barzh ar c'hoariva, ober c'hoariva. Ha derc'hel gant da hent. Ya. Peseurt komedianed a lak ac'hanout da hureal? Pe komedianezed? Bez eus Pierre Niney. Pierre Niney, ya. Bez eus ivez Omar Sy. Ya. Meus bet ar chañs ivez da, da welet ha da komz gant Pierre Arditi. Pierre Arditi? Ya. Daoust hag-eñ neus roet dit alioù? Ya. Komzet meus gantañ e-pad div eurvezh. Div eurvezh? Ya. Waouh! Ha petra neus kontet dit neuze? Lavaret meus dit dija chom a ran rae, labourat evit gellet dont a-benn. Hag roet en deus n'em eus ket soñj anv eus al levr, met ul levr evit gellet deskiñ mat war ar c'hoariva. War ar vicher? Ya. Mais skiant prenet teus dija, da'm soñj teus bet tro da vezañ komedian evit dizale, n'eo ket? Ya. Petra peus graet? Graet 'm eus adwechañ evit dizale. Ya. E-barzh graet 'm eus ur film e brezhoneg. A-wechet em eus ivez div zerien. Hag war-lerc'h em eus bet ivez tro d'adwechañ gant va skolaj, gant dizale ivez, a zo deuet da int o doa ezhomm tud evit gellet adwechañ e-barzh un dra vihan hag on bet gemeret. Ha plijet 'neus dit? Ah ya. Ya, tremen a rez... Un dra a blij din kalz. Kalz. Tro teus bet da dremen casting a-wechoù? Tremenet 'm eus div casting, ya. N'eo ket bet pelloc'h. Dav eo tremen ur bern forzh penaos evit Ah, ya. dont a-benn da Ya, gaout ur evel-just. perzh. Ya, ya, ya. Daoust hag-eñ e sellez kalz ouzh filmoù? Gellout a ran sellet tro-dro pemp pe c'hwec'h film en un devezh. Sell da. Ah, ya. Ha peseurt doare filmoù? Sellout a ran eus pep tra, gellout a ran gellet sell ur film evit ar re vihan. Ya. War ur film evit ar re vras, war ur film action. Action, evel just. Ha traoù e-giz-se, met gellet a ran sellout petra, plij a ra din petra. Evel just, pa e an ur film, ar film ne gallout a ra non pas plij din, met gallout a ra ivez plij din. Ha neuze out aketus deus ar scenario, deus an doare da seveniñ, deus c'hoari ar gomedianed, petra sellez? Sellout a ran an draoù pa ez eus ur fazi un dra n'eo ket chañchet mat. Da skouer un den hag en deus un dra warnañ, ar senenn war-lerc'h n'eus ket mui, ar senenn war-lerc'h e en deus an dro. Ya, sellout a ran tout an dra eo. Neuze teus ul lagad lemm-kenañ pa sellez eus ar filmoù. Ya. Al plij ra din, pa ez an ur film, plij ra din adsell un wech all war-lerc'h evit gellet sell ar pezh m'oa ket evelet mat. Ya, met n'eo ket un doare distanus aze d'ur film. Te teus ur sell a vicher dija. Ah ya. Bon, ba kalon dit neuze, Anatole, evit an amzer da zont. Ya, ba ya. Emichañs e teu a-benn. Emichañs Ken ar wech all. Ken ar wech all. Hag emaomp diouzhtu o vont da adkavout an heuliad diwar-benn Maner Keryann gant an trede rann diouzhtu. E kreiz an naontekvet kantved e teu ar familhoù Forsans ha Koadgoureden d'ober o annez e lodennoù ouzh ar c'hastell chomet difreuz. An aotrou Kont a Goadgoureden a zo maer e Sant-Nouga. Digeriñ a ra e zomani da unvaniezh rannvroelour Breizh e 95 evit e c'hendalc'h kentañ hag ur pezh c'hoari e brezhoneg skrivet gant Yann-Vari Perrot a oa person Sant-Nouga d'ar poent-se. Yann-Vari Perrot oa, evel vez lavaret e Bro-Leon, ur marc'h-limoun. Da lavaret eo an hini kentañ o chachañ war ar re all, ha gouest a oa da vodañ an dud hag da aozañ traoù. Rak ma n'eus graet kalz evit al lazoù-kanañ e brezhoneg, e n'eus graet ivez kalz evit ar c'hoariva e brezhoneg. E soñj a oa ur sevenadur vev a zo ur sevenadur a grou. D'ar mare-se, lodenn vrasañ deus an dud er vro amañ a gomze brezhoneg. Lod ne gomze nemet brezhoneg. Met barzh an ilizoù ne veze ket kanet e brezhoneg. E 1903, ar pab d'ar mare-se, Pi dek, noa divizet digeriñ dorioù an ilizoù d'ar yezhoù all estreget latin. Hag aes eus bet ur strollad beleien tro-dro da Yann-Vari Perrot o deus soñjet ar riskl a zo e teufe ar galleg. Setu o deus kemeret an intrudu da sevel un tammig e pep lec'h strolladoù kanerien. Hag amañ e Keryann ez eus bet savet ar c'hentañ kenstrivadeg lazoù-kanañ e brezhoneg. Anv vez graet eus 3 000 den e chedeut da welet ar gwel, ur berzh bras a oa. Ha savet eo bet, nebeut goude, hag gevredigezh Bleun-Brug, hag an anv Bleun-Brug a zo bet choajet, abalamour e kendalc'h etrekeltiek Caernarfon oa en em lakaet a-du, an dud eus an holl broioù kelt, evit lavaret eo ar brug a zo penaos arouez boutin an holl broioù kelt. Ur wech krouet gantañ ar gevredigezh Bleun-Brug ha roet lañs d'ar genstrivadeg lazoù-kanañ brezhoneg e oa bet Yann-Vari Perrot war glask tonioù ha sonioù disheñvel a blij d'ar bobl. Bro-Leon, ben ar fin eus ket kavet kement-se a draoù, hag evit ar c'hantikoù bet kavet un diskoulm aes, kemeret o deus tout an himnoù e kembraeg a oa, kempennet e oa dija, liesmouezh, setu al labour-se oa ket da ober, ha n'eus bet nemet lakaat komzoù e brezhoneg war an himnoù-se. Evit kanaouennoù pobl memes tra, traoù zo bet kavet e Bro-Gembre, Bro-Skos. Evit mont davedout ez in war bagadiz, o buan war zu ar gwalañ, E nijit war ton da uvre, hag e noz klouar o harantez, kar n'eus ket a laouret da zaou. Da lavaret eo ez eus bremañ e Bro-Leon kanaouennoù hengounel Bro-Leon, hag a-benn ar fin zo bet savet e Bro-Gembre pe e Bro-Skos. Met an dud ne vezont ket. O a stered, ha basket o a loa, e nijit war ton da uvre, hag e noz klouar o harantez, kar n'eus ket a laouret da zaou. Kreskiñ a ra a vloaz da vloaz al luskad sevenadurel ha relijiel. Daoust ma vez aozet emvodoù hag abadennoù e kumunioù all e Breizh e chom maner Keryann al lec'h kreiz istorel. An holl er vro a lak neuze o nerzh er jeu. Ah ouais, bep bloaz evit ar Pentekost e vez ur gouel bras, un oferenn brezhonek alies, ur prosesion tout da vont behe maner. Hag on bet ivez a-wechoù touken ar groaz pe da banniel ivez, mestal ar rally pe pini dro. A-wechoù gwisket gant gwisket e brezhoneg ivez, mestal vel lavaret ivez. Voilà, an tog hag Ar pezh eus merket a muioc'h ac'hanon eo oa bet an tarkamblas a Bleun-Brug. Oa bet en Auvergne, war moger ar maner, kement hag an Auvergne oa ar spektakl ar gouloioù gant war ar mogerioù penn-a-benn. Hag an dra da merket ac'hanon, me me eus egloaz, dek vloaz pe un egloaz on da poent-se. Hag em boa lavaret da poent-se, ba, amañ ici moaien d'ober meur a dra da lakaat lorc'h war ar maner. E-pad ouzhpenn dek vloaz ha tri-ugent e kendalc'her da gaout emvodoù, pell-mat goude marv an aotrou Perrot. Hennezh zo bet lazhet e 1943 gant rezistanted komunour ha damallet dezhañ bezañ kenlabouret gant an nazied. Er bloavezhioù 80 e voe saet gant strollad ar Vro-Bagan ur pezh-c'hoari o kontañ buhez an abad Perrot, hon den a save ur bern tabut diwar e benn. Petra zoare? Ar pezh-c'hoari a zo diwar-benn e gwirionez ar strollad c'hoariva hag a zo o sevel ur pezh-c'hoari diwar-benn Yann-Vari Perrot. Setu gwelet e vez a bep eil tud o pleustriñ o labourat war ar pezh-c'hoari ha pennadoù deus buhez Yann-Vari Perrot. Ur reuz bras a yoa bet abalamour tud ar strouezh, ar Rezistañs, ma kerez, komunisted dreist-holl, a lavare edomp-ni o vont da reiñ meuleudi hag enor da Yann-Vari Perrot, setu o deus bet klasket miret e vije c'hoariet ha pezh-c'hoari pa oa bet c'hoariet e Montroulez evit ar wech kentañ. Et bientôt, le fait de porter la coiffe bretonne sera assimilé à un acte de séparatisme et à un crime de lèse-majesté française. Monsieur Perrot, pas de politique au sein du Bleun-Brug. Contentez-vous, je vous prie, de votre rôle culturel et religieux. Un point, c'est tout, monsieur Perrot. C'est un ordre. Da c'houde-se hon eus bet goulennet dont da c'hoari amañ barzh leur ar c'hastell. Hag aze eo an tudioù deus an Emsav Breizh a lavare edomp o vont da louzañ memor Yann-Vari Perrot en ur ober goap outañ, en ur ziskouez anezhañ e-giz en den a-du gant an Almanted o doa goulennet gant an aotrou Demenou a yoa da poent-se e penn ar c'hastell amañ. Nac'h e vije c'hoariet ar pezh-c'hoari amañ, met eñ n'oa ket nac'het e vije c'hoariet ar pezh-c'hoari. Ar pezh zo yoa bet glav bras oc'h ober, setu n'oa ket gellet c'hoari ar pezh-c'hoari. Setu an ziskouez ar reuz hag ar freuz a zo bet e pep lec'h. Hein. Bretoned, dalc'hit soñj deus skouer Iwerzhon. Ah, gant sikour an Alamanded, e teuin a-benn da zieubiñ Breizh. Met ar pezh oa mat, mestra, e veze gellet war-lerc'h ar pezh-c'hoari, kaozeal gant an dud, kaout un diviz, ar re oa enep, ar re oa a-du, ha komz eo a-benn ar mare-se deus an istor, ar pezh a zo memestra labour ar c'hoariva ivez. An avantur-se eo e Keryann e voe kroget ganti. Hiziv e c'haller lavaret e teu kalzik deus an emsav sevenadurel breizhek diwar ar Bleun-Brug, a zifenne koulz ar feiz katolik ha sevenadur Breizh. Adet ez eus bet kalz a dro gant Perrot hag e vignoned. A sur ne servichet a zerc'hel ar yezh hag ar sevenadur amañ er vro. Ma ne vije ket bet graet seurt digouezioù, n'eus ket peseurt stad e vefe pokez yezh hag a zo dija gwallgaset a-walc'h. Setu dira Kastel pe maner kerian palarin mat e zan nouga, ur sapre istor a zo gant ar maner-se daouelar, deski a ran me ur bern traoù a drugare d'an neuliat. Ya gure goulwena ur gwir blijadur eo anavezout golor istor monument ar vro hor zevenadur eo. Setu drez a daou edin larie e tijoloan a bep seurt strolladoù n'anavezen ket mat a drugare da delo. O pala gwelaze. Ma ya gwelaze. Adkavomp neuze ar strollad Eriwen gant ar c'haner Jean Herrou hag en gomperien. Setu ken ar sizhun a zeu e marn a marteze. Pokotrouz, Kenavo. Mom, an natur.